Şima xeyr omey. Ez eyro kinardê ma de estê çinî nêzo ama muhaqqaq pazaro mazaro yenê, vanê cennet xurmasî tira ona. Nîno mi girotê 3 kîloy. Înno wişk kenê, eyn benê zey xurmey hecî, zaf weş î. Mi girot 3 kîloy, mi ona en wişkê jîn, sertê jîn. Wişkê jîn, mi ona pelê jîn derra kerdî. O mi pey kerdî şey ke sayo sero kenê. Mi awa ona pêro sero kerdî. Wirdi kena. Sero keno, sero. Ha, sero kena. Taşeno. Mi ona taştî. O mi la ra girê day. Ew aw girêday. Ez jîn keno aw da girênaya. Ha. Mi ona ina wa taştî. Sey say. O wita ona la ra zî girê deno. Ez girê do şima nawêno. Ona zî girê day. Mi ina wa pêro girê day. Înî wişk î, înî nêwerênî. Ona nermê jîn zî estî. Ti jîn gêna, ona keye de vindarnena, 10 rojî, 20 rojî, badîna nem benê, ti jîn ona wirdi kena sey firingî. Ti ona sero kena, ama gerekî zaf nerm bê. Ina wa zî werênê, ti ina wa zî jîn taşena, o ona nerm benê, ti jîn ona wena. Înî ona werênê. Ina wa zî werênê. O ti ina wa taşena. Mi ona la ra girê day. Ina wa gerekî têra cêra dûrî vindê. Wa yewbîni nêsawî. Ona ki yewbîni sawîyay, ina wa yewbîn sawîyay se helisênê. Wa ona pêro gerekî cêra dûrî bê. Ona mi girê day, mi ona hazir kerdî. O mi aw girênay, mi awa jîn girênay. Ez ona kena awo mo, ez ûmareno. Yew, didi, hîrê, çiyer, ponc, şeş, hewt, heşt, new, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Ona heto 15 deqey ti vindena, aw da girênaya monde, ow ti jîn vejena. Ona vejena, wita ronena, hona înî bîno. Hona. Yew, didi, hîrê, çiyer, ponc, şeş, hewt, heşt, new, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 deqey ti ûmarena, ê zî tikê ona tede vindenê, o ti jîn tira vejena. Aha. Aha, ay, aha. Pêro awa jîn çî bî. Lay jîn, lay jîn qerfîya, neyse ne, ez hona jîn tede girê dena. Ona, ez ayno vejo pey çî kevkîr wa tede nêhelisî. Boçikê jîn kirî, cora tira veradîyay. Tikê gerek boçikê jîn derg bibînê, ama wayîrî bexçî ona kir de ra kerdî êdî. O ina wa pêro çî kena, inka ma benî teber, têl ra girê denê. Ma ona berî teber. Ez jî hatim. Inî yew kişti tebîşi ti, mi rê wita yardim ke, ez tena nişni girêdo. Evet. Wita tebîşi. Dur. Ha. Bêr wita. Ma ona. Düğüm kena. Girê dena. Girê dena. E, girê dena, mi ray jîn, lay jîn. Zahmet, pirtiş var ya, ay. Mi kir de ra kerdî wila, nêbenî zî. Neyse, hela vinde ma inî ona witra girêdê. Îşte ti inî ona, nê, badîna girêde, vinde kam lajin kir dere kerdo, enişin girêde. Ez ona wita girêdena, o nimajî tîncî benê, tîncî dona piro, ona tîncî ra wişk benê. Key go wişk bîse, ez hewna şima nawênena. Tamam. Ina gam xatir be şima. Şima xeyr ome embazîne. Da xeyr ome newe. Mi girêday pêro, ona qedînay. Mi ona girêday. Ino îşte yew hewtey, di hewtey ona wişk benê. Key wişk bîse ez şima nawînena. Ona îşte mi sira ra ona girêday. O ez ika qabûxo jin zî mi ser o kerdî. Ê zî mi kerdî ona yew şîşa, mi aw dekerd ser, ez inî zî sîrke virazena. Inî zî 40 rozî awo di monenê, sîrke benê. Inî zî qabûxê jin. Tamam. De hadi xatir be şima. De hadi xatir be şima. Yorum binusê, begem kenê, abone bênê. Ina gom xatir be şima.